korwa chinsemo chamarani atsokomya buna omosae gosomwana mukebe myaka 5 ni ganyata ko bagosiria obugoma bwa chinsemo cha sombogoli tukuligoro maiga yokugwa ribago ime ase alenko bucha amache na kunywa amache na goika gosiria obugoma bwaye amate amate omwana unigo yanyaka bagwesokia na kubori serikali nyaka bagegosanania na kubakonya elio banyaka bakonyora oboene bwabo Morikito Daniel Ontiri nigaika chinsemo echo na gutwarira ndio robot rokobwatyo okorosigwa obuya gwechipara ase kitutu cha North imeye county ya Kisii nigo ngora gwachakire kobo motego bw'abantu gutigirwa chingoma na bande gusirie magima nasege kole kya bwangoiga nekene getigwe habo litukuligoro aso mwana yo mumumbura w'emyaka 53 agotebekana komera chintobe ase libwago ase nsemo ya Sombogo aso mochanga bubwagachi welami koywa koirera gosirio bogema bwaye echingake amenyogeti gwenye gitari konyoro bogwenia nyagosira Broden ondiki omoroki gwa grade gya kane nigo egotebekana asogete kurenka mwabo anga chinsa 12 chamagoroba gocha koligia mache yogwesiba echingaki mamo mwabo arangeretwe buno mwana ye ugura singoro kaniambia nilikuwa nakungoja fike kwa nyumba kwanza ndio pia mimi nitoke kutafuta maji ya kuoga. Nikamwambia sawa, aenda leta maji na mimi wacha nifanye nikifua nguo. Mwana akagenda. Kante mami sawa narudi sai. Kagenda koleta renda maji. Kiregeta saa maji na bachete bia. Kamanya kuomera tima iti mwana kia omerete. Kamoye kegenderie kiki abana bakogende kegenderie kina kyokorera arundeti arundi buchibo ikamuinare senegetinara samachare gakoira no korare kegenderie kyo gya chitu cha samache kago chibokeru sitamanya bwasa kurusia samachayo igyare ndiba ani ingoronere ya Chinese bakunyete bakurusia maram lakini bone ere deep kulingana ni mbura rende bunego tubona machayo igare igora se ground muntu notacha uwezi jua kama kuna shimo hapo rachete ko bwate kegenderie kyo nigia chitu cha mache anona kagume igakarimera wanambali bali ngororo abaminyogete bagande mami kuja uone junior wetu amekufa. Nikafikiria ni kama mchezo juu mtoto amekuwa vizuri, ametoka kwa nyumba hajamaliza hata dakika 5 au comes kukimbia kweli. Nikapata kwa hiyo maji mtoto wananiambia ameanguka kwa hiyo maji. Kweli mtoto wangu sikumuona. Hivyo ndio vile mtoto wangu alikufa. Mamu mwabo muteba kubo mwana urenge bumukia werwete haso gukora masomo nechira chinene haso gochinchu bogema bwaye na urenge netabingia toko monyora in many cases pose ana grupu mingi ni mtoto tu hivyo mpole ana shida na mtu mtoto mwenye ako na heshima na hizi kupata kama anakujua akakupita lazima atakusalimia. Grace nigobono aganirie serikali kumukonya omwana ya nyorobo ene nabaiga bagokore mirimo barwe kisababu cyo kurema omochanga ngena sabantu bamenyete batabegeti cyarama cyo gukurira abantu igoro y'amabwago ensemo nonyino kugitwa etagitiri kobeka magema y'abantu baresense meyiga sakongo kene kyo mwana onegetoke nasaba bakuri mariyo gabwa samache nabaro babeansaribu mubero nyegosira ni gokendrete hasi nkendo ya marani egekore gya chakire gotukwa haso boime ne kyombe kyobobisa bobotuki bobosalia DCI koroiga Sombogo imeye county ya Kisii leterane ngoroko Daniel Ontiri.